Hello guys, adi kami yana ha RHU. Ipapa-check up namon ini nga amon batos. Kita na tilyong. No, no, ko na di napakita. Kinasama dinhi hiya kakulop. Maaram ka man sarawayon nga bata. Ano yung, oo. Diri kasi mahilig magsapatos, adto, naraysang. So, adi kami yana magpapa-anti-tetano, ambot kon may-ada libre. Sige la. So, amo na ini, guys, an bag-o nga RHU dinhi ha Tolosa. Makikita ini dinhi ha Barangay Telegrafo. Pasulod ini hiya didi, guys. So, maupay na ini hiya nga amon clinic kay bag-o. Oo. Ngan mas duro-dako hiya. Ngan mas malimpyo. So, mas maupay ini hiya para hadton mga pasyente nganhi nga makadi kay mas healthy nga place. So, amo iton hiya dida, aada ton dida nasakob napa-check up. So, amo it gawas niya. So, di ba, guys? So, maupay na ano. So, bless an Tolosa gihapon man. Ayan. So, mahusay na hiya. Aton mga naruyag pagpa-check up, pwede na kamo makadi, diri na niyo kailangan mapakadto ha Tanauan. Yan. So, may-ada gihapon hira mga basurahan. So, malimpyo na ngadi. Ngan ako napansin, may paraglimpyo gihapon. Kay nauna kami kanina, alas 6:30 nakadi na kami, napansin namo nga may naglilimpyo na. Adi an bata nga sige it pag-inaburido, kay naduruhan kami pag-inaga nganhi, 6:30 nakadi na kami. Ngan gihapon, adi na gihapon an amon mga kaupod. Nanngabot na gihap. Actually, di gad damo an nakadi. Oo, an mga usual nga nakadi, an mga nag-fasting na mga senior, nga nagpapakuan han ira mga diabetes, ada ito, or ira dugo. So, nag-fasting. So, ano, nakasakob na kami. Kami an pinakauna nga gin-check up man, guys. Amo iton an samad ni Johan, kay duro han kasarawayon, naharaysang. So, asya, nagpakuan kami hin, tusok kami hin, o inject para han iya tiil, anti-tetano an tawag hini. So, salamat, sir, han imo pagtambal kan Johan. Yan, thank you for watching.